obat batuk itu, atau misalnya ada luka-luka di dalam, yaitu di Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan memperkenalkan salah satu jenis obat herbal, obat alami yang dikenal dengan nama, kalau di daerah kami di Buton Utara, kongkue. Bahasa Indonesianya saya masih kurang tahu, karena ini berbeda dengan tanaman meniran. Kebanyakan orang-orang yang dikenal itu tanaman meniran, tapi ini berbeda ya, karena dia ciri-cirinya batangnya bisa membesar seperti ini, tinggi dan bercabang juga. Ya, untuk manfaat dari tanaman ini yaitu salah satunya bisa mengobati luka dari benda-benda tajam, misalnya parang, pisau, atau misalnya lecet jatuh dari kendaraan, dan satu lagi bisa mengobati penyakit dalam, utamanya batuk yang sudah lama tidak sembuh dan agak ini berdahak. Oke, ikuti terus video ini ya, karena kita akan mempraktekkan tentang bagaimana cara penggunaan obat ini. Langkah pertama, kita mengambil daun yang segar, kan? Ada ini ada yang sudah agak tua, masih muda, ini sudah diambil sama teman-teman. Jadi kita ambil yang masih segar ya, kita buang saja. Ini kita pilih yang segar, ini ya, ambil seperti ini. Ini sudah segar juga. Oke, kita ambil lagi beberapa helai. Kalian buat praktek obat batuk dan obat luka. Ini untuk obat batuk tidak usah terlalu banyak, dan untuk obat luka ini kita gunakan ini saja. Kemudian langkah pertama, kita mencuci daun ini ya, biar lebih bersih lagi dengan air hangat. Lebih bagus air hangat ya, air biasa juga bisa, tapi alangkah bagusnya kalau menggunakan air hangat. Oke, ini tadi saya sudah siapkan air, sudah mendidih juga, dan ini sudah hangat-hangat. Kita langsung ini aja biar gampang, supaya kuman-kuman yang menempel, atau bakteri yang menempel di daun ini bisa mati ya. Oke, ini daun kongkue tadi yang sudah kita cuci bersih. Selanjutnya akan mempraktikkan cara penggunaan obat batuk, obat dalam. Yuk kita makan ini, kita petik dulu ya, petik daunnya. Bagi yang belum biasa, ini rasanya agak entah seperti apa rasanya. Ini cukup ya, langsung dimakan, kemudian dikunyah, dan yang cukup kita telan airnya itu aja, jangan sampai ditelan dengan daun-daunnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya, soalnya dia airnya ini berlendir, jadi agak aneh. Dilakukan pagi hari ya, bagusnya dilakukan pagi hari ya, sebelum ada makanan atau minuman yang masuk ke dalam perut. Dan terpenting sikat gigi dulu. Lakukan tiap hari, 1 kali sehari saja. Ini sudah habis airnya ini, dan ampasnya dibuang. Insya Allah obat batuk itu, atau misalnya ada luka-luka di dalam, yaitu di
tenggorokan atau di mana, insya Allah akan sembuh. Oke, selanjutnya kita akan praktekkan tentang cara mengobati luka. Oke, selanjutnya saya akan mempraktekkan tentang cara penggunaan untuk obat luka benda-benda tajam ya. Pertama-tama siapkan alat-alatnya, yaitu kain, bagusnya kain kasa, tapi ini kain horden tadi saya potong, ini sudah bagus juga, yang berpori ya. Kain sarung atau kain kaos biasa juga tidak apa-apa. Secukupnya, disesuaikan dengan diperkirakan ukuran lukanya bisa tertutupi. Kemudian ini ditumbuk seperti ini sampai halus dan mengeluarkan air-airnya. Sebenarnya lebih bagus kalau dikunyah lagi seperti tadi, lebih cepat. Ini juga tidak apa-apa lah. Oke, selanjutnya setelah halus seperti ini sudah ada air-airnya juga. Setelah halus seperti ini, letakkan di permukaan luka. Misalnya di sini, ini amit-amit aja, ini cuma contoh saja ya, ya Allah. Letakkan di sini seperti ini, tipis saja sampai menutupi luka. Misalnya ini ya, contoh-contoh ini. Lalu tutup dengan kain perban yang sudah disiapkan tadi, lilit seperti ini. Setelah itu, setelah kita rasa sudah cukup aman, nyaman ya, ini sudah cukup juga ya, seperti ini, langsung ikat saja supaya tidak mudah lepas. Ini paling ampuh nih obat untuk mempercepat pengeringan atau penyembuhan. Diikat seperti ini saja biasa, tidak usah terlalu kencang ya. Kemudian dipotong ini biar lebih rapih. Oke, bisa juga kalau pakai ini handy plus untuk menutupnya saja. Saya jamin ini lebih cepat proses penyembuhannya daripada menggunakan handy plus, misalnya saat kena luka tersebut. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa dukungannya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.